Hip hop ifake kulapha ku wisdom. Silapho khona siyachutshekwa, kukhulunywa ngendzaba yokuthi kukhulunywa ngenhlakanipho kuleyo nalo konke lokwa makudalwa nje, kuba ne-creation, konke kwaba through i-wisdom. Bazalwane, nami lengikutfolile kulesa sifundo lesi sale ncwadi lena ye-Apocrypha letfolakala ku-wisdom, lo khuluma ngengcebo, lokhuluma nge-prudence. Engingathi noma mfundisi ngisho kona yini mangithi prudence, ingcebo. Amen, bazalwane. Bazalwane, sibonga ukuthi uNkulunkulu, like, sibonga lokuchubeka kule ama foundations, ukuthi konke kwavela nge-wisdom from la ekuqaleni, from la e-beginning, and nekubuswa kwemakhosi nayo, amakhosi sibonga ukuthi abusa ngayo le nhlakanipho yaNkulunkulu nge-wisdom. Lokusho ukuthi nathi siyasina le ndzaba ye-wisdom, lokusho ukuthi namanje singachubeka futhi siphile ngayo wisdom. Siqhubeka sichubekele esifundweni sethu sesibili lesi thathelwe khona nasencwadini yabaseKolosa, abazalwane. Amen. Amen. Umpostoli Paula naye ukhuluma indzaba lebaluleke kakhulu, ukuthi indzaba yekusubmita, indzaba engumshweni lesingisi kumbe mhlambe lelifundzeke ngekuthi "Wife, submit to your own husbands as it is fitting in the Lord. Husbands, love your wife and do not bitter towards them, not be bitter towards them." Lo konke lokhu nje lo sekunani lokuthathelwe kule kufundo tethu nje kimi sathi nami sathi abathandekayo, kukhulunywa indzaba lenkulu yekuyinhlakanipho konke lokhu, ngoba konke lokhu uNkulunkulu mhlambe besingesikhona kuwena ngaphandle kwenhlakanipho yakhe, ngoba konke lokhu sisachubeka kule chapter 4, sifika sihlabela sihamba ku chapter 4, sesifika lapho ekuthenini, continue, chapter 4 livesi lika 2: "Continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving." Sichubeka nje sikhulekele ekujuleni. "Meanwhile praying also for us, that God will open to us a door for the word to speak the mystery of Christ, for which I'm also in chains, that I may make it manifest as I ought to speak. Walk in wisdom towards those who are outside, redeeming the time." Kuhle kakhulu, bazalwane, ukuthi masihamba sihambe ngokwenhlakanipho, ngoba siphila nebami labahlukahlukene, siphila nebami labakule ingakafiki lenhlakanipho kibo, labamlele nangile le salvation, le insindiso lengakafiki kibo. Lethi konke lokhu nje sisuka nje encwadini yaya nangiya Apocrypha khona ngale ku Book of Wisdom, konke lokhu sithi nje sikwehlakanipho khona labanye labangeke baticonze letimfo nangi timfihlakalo taNkulunkulu, njengoba selingangi likusho live lali umpostoli Paul kuyona le ncwadi lesifundo sesibili sekubaseKolose. Konke lokhu, bazalwane, kuba kuhle kakhulu ukuthi sihambe nje ngokwenhlakanipho. Mhlambe kungenteka ukuthi uthole ukuthi sisahamba labanye timfo tindlela tethu tekukholapha kumbe tekunanto khonta uNkulunkulu abaticonze konje nje. Nasihamba ngekwembhalo, njengoba nje lo mbhalo siwufundza manje, timfo titawubanga ukuthi kukhanye lokukhanya lesikhuluma ngako, bakubone futhi nabantu efeni, bakubone futhi emsebentini kumbe mhlambe nakuphi nakuphi, nasemakhaya mhlambe, kumbe nakuphi etibhedlela, lapho khona livi laNkulunkulu nekuphila kusiholela khona. Mathi umpostoli Paul asachubeka ngendzaba yenhlakanipho ngesifundo sesibili. Ngibonga kakhulu, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu wembule kunetimvu la yaye besatembule, wembule timvu letiningi kakhulu. Lencwadi sesiyibhala nje, seyiphela namhlanje, le sekulena ngile baseKolose. Ngibonga lokho ukuthi sibona lapho khona uyasho umpostoli Paul uthi lana: "For I bear him witness that he has in great zeal for you and those who are in Laodicea." Mhlambe mangayicala, mangathi mhlambe mangake ngicale khona la ku chapter 8, uthi I am sending him, I mean chapter 7: "Tychicus, a beloved brother, faithful minister and fellow servant in Lord, will tell you all the news about me. I'm sending him to you for this very purpose, that he may know your circumstances and comfort your hearts. Onesimus, a faithful and beloved brother, who is one of you, they will make you know to you all things which are happening here." Bazalwane, mhlambe kafishane nje. Indzaba yesikhathi, ngingawusho ukuthi siministerisha the word of God, simaministers aleli laNkulunkulu. Sitawuye emsebentini namhla ekuseni, siye la ngendzaba tahlukahlukana emakhaya, mhlawumbe kuphi nakuphi, sathi ukuthi ngekwenhlakanipho sitawukhona lokho ukuthi siministerishe timvu ngekwelivi laNkulunkulu, ngekwelivi letfolakala lapha ku-Wisdom, ko-Hypocrite, ngekwelivi lelahlukahlukene lithathelwe eBhayibhelini, ngekwetifundvo tebhe sitifundza onke amalanga ekuseni. Bazalwane, sitawukhona futhi ngekuhamba ngekukholwa nekuhamba ngekuphisana lokungcono nebantfu la eveni, ngenxa yokuthi inhlakanipho yaNkulunkulu itabe seyiphila kithi. Ngitawushiya, iNkosi ingibusise, bathandekayo. Amen. Thank you very much. Siyabonga, Mlungisi. God bless you.